Иерусалимынтәи ҳтәылахь иааго аԥшьасахьақәа руак Очамчыра араион аҿы иҟоу Елыртәиу ауахәамахь инаган, амч ду змоу аԥшьаҭыԥ ҳамҭас иарҭаз Ацқьа Гьаргь иԥсыбаҩқәа рҟәырҷаха зцу аԥшьасахьа ауп. Уи еихырхәарц ауахәамахь инеит анцәа дхазҵо ауаа. Иԥшьоу Гьаргь 10-нтә аахыс ажәлар рҿы аибашьцәеи адгьылқәа аарыхыҩцәеи арахә ааӡаҩцәеи рхылаԥшҩыс дрыԥхьаӡоит. Иара ихьӡала адунеи аҿы акырџьара ауахәамақәеи аԥшьаҭыԥқәеи дыргылахьеит. Убас ҳреспубликаҿгьы ахьчаҩ, аиааирагаҩ Иԥшьоу Гьаргь имчи илшеи харҵоит, иара аџьашьахәқәа рацәаны ирҿион. Наш благотворительный фонд святого мученика Вонифатия передал икону в этот древнейший храм. Мы посетили Иерусалим, где нам была передана частица святого Георгия Победоносца. И вот частичка этих мощей вложена в икону, и мы передали её, как уже давно было по договорённости, по благословению отца Сергия, в этот необыкновенный храм. Пускай святой Победоносец Георгий, покровитель абхазской земли, что несомненно, помогает всем страждущим, тем, кто нуждается в его помощи, кто будет приходить с молитвами сюда. Аҩбатәи аԥшьасахьа, аԥшьаҩы Лука Ҟрымтәи иԥсыбаҩқәа рҟәырҷаха зцу Каман ақыҭаҿы иҟоу Иоанн ахьтәы-ҿаԥыц иуахәамахь иааргеит. Уаҟа анцәа иҳәара мҩаԥганы, аԥшьасахьа ауахәамахь иҩнаргалеит. Симферопольтәи аԥсқәа абазхада Лука 20-тәи ашәышықәсазы ажәлар рҿы зегь реиҳа ҳаҭыр зқәыз ацқьацәа дыруаӡәкуп, избан акәзар, иара иԥсы ахьынӡаҭаз ҳақьымк иеиԥш акыр ауааԥсыра дрыхәон, еиуеиԥшым ачымазарақәеи амчыдареи иаргәамҵуаз зегь ацхыраараз иара иахь инеиуан. Ацқьа Лука еицырдыруа ҳақьымын, аҟәыӷара ду иман Анцәа иҟынтәи, насгьы Анцәа ихаҵара ӷәӷәаны иман. Ачымазцәа данрылакьысуазгьы, рнапы анырхьычуазгьы, рчымазарақәа ирласны ирхыргон. Иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахьгьы ауаа игәарҭеит абри инышәынҭраҟны ианнеилак, Анцәа ианиҳәалак инышәынҭраҟны ргәалаҟазаара ҽакала иҟалон, рчымазарақәагьы рхырҵон. Аԥсны ачымазарақәа зехьынџьара еиԥшгьы иҟоуп. Уажәшьҭа изҭаху, гәык-ԥсыкала Анцәа иҟны аматанеира зҭаху, Ацқьа Лука ицхыраара зҭаху, иахьа абра иаар ауеит ианырҭаху зегьы. Ҩыџьа ацқьацәа рыԥшьасахьақәа Аԥсны ҳамҭас иазҭаз Москва иҟоу иԥшьоу ааӡаԥхгаҩ Вонифати игәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа роуп. Уи аус адгылара арҭеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәагьы. Мы сегодня торжественно в древнейший храм, который освящён стопами святого Иоанна Златоуста, который почитает весь мир, и знают и паломники, и также страждущие, которые имеют духовные и телесные недуги, передали эту икону, и она будет храниться здесь, и также будет совершаться крестный ход по местам, где это необходимо и нужно, больницам, приютам, болящим людям, которые сами не могут прийти, но святой Лука теперь сможет сам прийти к ним и помочь им в их тяжёлых недугах. Хочу сказать, что особенно мне здесь при содействии очень помогли. Кстати, они очень и просили, и действительно молились, что это событие совершилось. Абхазское отделение православного палестинского общества, где я также являюсь действительным членом этого общества. И вот совместными усилиями мы совершили это действительно важное событие. Анцәа имчала ҳреспубликахь иааго аԥшьасахьақәа иреихырхәарц зҭаху зегь аринахыс уи азы алшара рымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.